To'xtachi bolam. Kun batalakmi? Batalak. Qaychenga keldi? Tekinde. Qaratog' oyog'imizda qoldi. O'ngcağızda. O'sha qadardi. O'shandan o'rinda ayil bo'lish kerak. Qaydan bilasin cho'ng ota? To'qiming askir. Tamanim janag talablarda yuqori. Yoshlig'im ushul to'g'larning arasida qoldi. Qanday g'ana bo'lmishlar. Ne degan ömürler ötpötü deysin. Oşalardan birini aytıp bereyim. Anda yaşırakmın. Yanıdan cüzge çıkan. Eyşi olgur atan muradil. Kudda özün gaydaysa. Hazırkı közdey olup çeteleşip gelatıp. Uşul qara toğun ömüründeki bir ayılga düş gelip kaldık. Garbağla. Cürt jakşıları. Var bolunuz karıya. Var bolunuz. Var yol bolsun. Kuday konaklıza kayınlar. Eyş! Tabos yerde! Şonterinde sıfırayım ba! Sömüreygen hayvan! Yaraşa kökbelta yaraşa! Bir aşığındı bizge kıy! Ey Maralbay! Bir evge araşa tüspeyak! Kan biligin orunda! Varlığı da orundalar. Anadağı aytkan malların kanının ordasında bolar. Körerimiz ona. Hey! Sender kimsinler? Biz el gıdırıp yer gezip жүрген musafir yolauçular biz Batır. Yolauşunun yolda bolğanı dürüs. Xanның şarvasında жүрген adamdardı alan kılmay, öz şönteringmen şüre beriңдер. Kup bolup Batır. Tarçı balam. Qarıqlı toğdırıp. Üy kanğıgan nemeler. Qaran girelekte bir başpanek tah oladı. Jür. Sabır, sabır karıya. Bir esir soqqa bola sağımızda sındırmağınız. Kazan oşağımız ornunda siz siyahtı kadirmendi qonaqta kütüp alığa qaşanda әзірміз. Үйge жүріңіз. Üvel ağzınızdan naqıl sözünüzді tыңдaq balayıq. Жүріңіз. Burasımın. O jigitler! Maralbayдың үйіне сыйлық қонақ келді деп, ауылдағыларға хабарлаңдар. Bu az durduğu zamanda muңдуну bilgeni düzük. Ата, жылай. Дұрыс айтасыз, қасиетті қария. Дұрыс айтасыз. Оу, отағасы. Бата күтіп тұр ғой. Қазір. О, қасиетті қария. Сіздің құрметіңізге қонағасыға деп бір тұяқ арнап едік. Сіздің батаңызды күтіп тұр. Bata veriniz. Amin. Biley amin. Çalınmak bizden, çalgamak sizden. Aydan aman kıl, yıldan esen kıl. Belge ver, el içinde bizge ver. Konu jatpay, kepke toyboyt. Söğük mülcübe yetke toyboyt degendey. Agüne et da, kep döksügen yok. Biroq oşanın bari birigip kelip. Biz konak bolgan üydün kara çeçekeyi Begim Aysulu'nun önerine qarandabay qalsa bola go. Atagana Begim Ay jarq etip janıp çıqqan jolponsum al. Bir keremet jamele gov çirkin. Kutuna Begim-ай. Kutuna-ай тарта беріп, жақсы.
Бұл күй кімдікі екен? Мұны қазақ қырғызға аттың қасқасындай танымал. Домбыраға тіл, қылға жан кіргізген кереметтей жырау раймалағаның өз шығар. Жарадың шырағын, көп рахмет. Ол кісі Манастанда айтам екен? Манас айтқан кезде баяғыда өлген көкетайда тұр. Бұл күні үйреткен ұстатың кім? Раймалағаның өзі. Таныштығыңар бар ба? Қайдағы таныстық ата. Окс атаға алысқа кеткен ақым болса. Мен бір кішкентай ғана қыз едім. Әдейлеп танысу қайда. Әйтсе де ауылымызға келгенде, көпшіліктің ортасында отырып, айтқан әндерінен, шерткен күйлерінен азнаулап үйренгенім бар. Тілгезден сақтасын қарағым. Бері жақынырақ келші қарағым. Атың кім? Бегімай. Бегімай. Çırayın önerinden artkan, bu жалған қачанда келчу асыл зат екенсің шырағым. Теңір жалғасын. Отыр балам. Өткендерге зат көргізіп қоялы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا Tüydöktөp, сан миң жылдын экарасын, түн өртүп тымандатып кылым башын, өмүрдү салмоор кылып зырылдатып, турмуштун сазга айлантып соо аскасын, алдууга күлө карап таазим этип, алсыздын кургатпадың аккан жашын, тагдырын адамзаттын камчыланып, замана кайда кетип баратасың. Мен айтпайм, ал замандын баатыр алпын, тереңдеп талдай албайм жалган калпын. Мен билем, сансыз кылым агып агып, азайган дарыядай кыргыз калкым. Эми мен карт тарыхка катылбастан, кезинде журттан журтка болгон дастан, айтайын эки акындын махабатын. Анда кулак төшө. Раймалы жашынан эл оозуна алынып, теңирим өнөргердин үченчисин тең берген бир керемет адам эле. Алак таңдай акын, өз ырларына өзү обон чыгарган ырчы, күйүнүн атасын черткен залкар комузчу боло турган. Бираз анда балбан билек, бакыба тер, өрүш толгон мал болгон эмес. Турган байлык эле жарашыктуу кийим, жалгыз ат, колундагы комузу. Эч жанга зыяны жок, өзүнчө жүргөн бир момун пенде болчу. Бирок ал комузун колуна алганда, таңдайынан ыр куюлуп, барган жери мукам үндөргө толуп, журт оюн тамашага карк болуп, жандуу жансыздын баа киси жадырай чөөр эле. Nedene ne bolboyt, piri bir bolboy, el bolboyt, kamkorduk körgene halkına, peyli gelene gem bolboyt, jar kullanıp da sul bolboyt, жалгыз ölse çul bolboyt. Bu düğünedene ne garip, Өрт çalgan karanı jeri garip,
Kirveli çuvaban ötbögön, kerilip jatkan çöl garıp, merkemdir gergene jetpegen, melündep sokkan jel garıp, ösölüm algana tol bogon, örüşü gelene tör garıp, akkular gelibe kom bogon, aydıны çalkarı köl garıp, uluğun oyçunda bol bogon, ubara tartkan el garıp. Раймалова, siz шақырып атады. Мен шақырған кім екен? Өз-өзіме эле туугандар. Өзүбүздүн туугандар болсо баралы. Ой, окшошкон ананып кетейиндер, келе койгула. Алаң арматтан минесиңерби? Кел. Хоп! Зинатча, сенчи? Келе кой. Кел. Келе кой. Hoppa! Зинат, атаң кайда? Тигине деген атаңдан айларай сенин. Окшошкон менин канаттарым, бутактарым. Dem koygana. Şuntu үйрөнүп алат. Тилеке балам. Жаш болсоң да Милдожирайдын башы. Кыйрыбызга жоо тийсе, туу жыгарыбыз өзүңсүң. Ак сөз. Ыраазымын. Анан сен мындай жакшы иш баштап отурган соң, биз кантип жок дейли. Туугандар. Бирок ушундай оор жүктү журт көтөрө алар бекен? Көтөрөт. Bir mağarakeni götür almasa jurt atlanıp ne gerek? Ya bak! Doğru aytasın balvanım. Göteret. Göp tükürse göl bulat, köl birikse sel bulat degen. Mına bizdin jıyınga 4 tuvan el gelgen jatan. Oşo 4 tuvan eldin aldığında küydüm süydüm seket paydırda oturup alıp bizdi uyatqa kaldırıp жүрбөгүн. Men mırım ele silerdin bedeliңерди ылдыйлатып туруп алса, ырдабай койсом утуламбы? Sen ырдаба деген эч ким жок. Түндүктү карап ырдагын. Ой Раймалы, эгер ырдагың келсе, алдагы сакалыңа жараша. Эли журтубуздун ата бабанын даңкын мактап ырдагын. Элдин туткасы мына тилекени мактап ырдагын. Сен эч ким кой дебейт. Кана эмесе журт. Бир жакадан бас, бир жеңден кол чыгаралыбы? Ошентеби сага? Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Батыр руы, қалқұйрықтан қырт айдап келдік. Дұрыс, Имаш батыр. Қырғыз туысқандарға барғанда оң қолым боласың. Отыр мында. Рахмет. Барақ байылдары жолдарыңызға жол азықтайындады, ханым. Антымақтарыңа ризамын. Қандай мал мүлік қосарын Найман ұлдары өздері айтар. Бұл менің төркіндеріме қолымды талдырып, көз майымды тауысып, арнаған сыйым. Қаны, көрейік.
Bak şirkin ay. Özünüz giyip görünüşçü hanıyem. Iya, özünüz giyinişçi. Meneki. Bak, keremet emes ha? Arqıp bir tutmarga tatıydı eken. Törkünün bu şeydin kadrini bilir meken? Bilmese bilgizetini özünüz kanjoqsuz da kaynım. Tağıl aytılgan söz. Sılovlardan da bunday söz çıqad eken qoy, ha? Tağ aytarın var mı? Бар. Ағаңыз екеуміздің Құдайдан сұрап алған жалғыз ұлымыз бар еді. Сол баланың ағашларына таныстырып келуіңізді қалар едім сізден. Ol özü kayda. Бері кел балам. Есімің кім? Жоламан. Жақсы есім екен. Nağaçlarının sıy hürmetine yesirip, özünün kim ekenini umut ketpeysin be. Naymanıldары ыстық соққа бірдей қанаға. Dırız. Sen de benim sergim bol. Otur. Ағаңа тағзым ет. Barakalda. Otur şenge. Dağı kim eret? Veremiz. Namusda koldan vermeysindir mi? Vermeymiz. Jıravlardan kim barat? Осы жағынан ятып отырмыз hanıyem. Nege? Орын Мұсақұл дейтін жырауымыз бар еді. Сол екеуінді Қасымхан азғырып бір түнде көшіріп әкетіпті. Kasmıkan da şakırılıp bedi. Дайындықтарына қарағанда Қасымхан түгіл, Тәуекел, Рымбай, Ахмет хандар да баратын сияқты. Mərtəbəli xandar жиналған жерге. Мен неге жыраусыз баруым керек? Көк Мелтай! Ләппай. Қасымханның елін жасаңда алып кел жаңағы екі жаманды. Қоп болады. Зат әйел демесеңіз. Орын мен Мұсақұлдан тасқан өнерпаз өзімізде де бар. Ол кім? Бегімай. Қайсысың Бегімай? Тұр орныңнан қызым. Мен Кімнің қызысың? Маралбайдың. Әкесі менің жалшым. Ha? Özümüzдің қыз екен ғой. Қане көрсет өнеріңді. Домбырасына бір қызым. Hanıyemнің жүрегін жігіттен бағының ашылғаны. Hanıyem, Kırgızlardan qaytқанда төсек жаңғыртып қойсаңыз қайтеді. Қараңызшы, өзіңізден артық кімге лайық бұл сұлу? Біреуді біздің тоқтамұратқа таштап кеттіңіз қанаға деп. Сұрап қалмайтарыңар жоқ па, қаңғыз жайдан O Қазақ Қырғыздың мындай жиындары раймалысыз өтчемес. Таңдайынан қойылған ары, ұққан құлақтың құмарын қандырып, ақынға сыртын салып жүрішкен дөйлетті сөйлеттілер да анын қолын, жүзін тіктеп,
ırına kulak döşek, estiri oop kala turgan. Salamu aleykum. Aleykümselam hanaga. El jırtın tügel. Mal canın aman ba beginim. Şükürçülük. Özünüz sargıma kattınız sarmay. Atam beni tanımay. Sen geldiniz be hanaga. Kana kadırlı memanlar hayılga tartalı? Ömürünün kışı girip, jaş oğan çağında, can dilin kozgop ketken bir okuya bolboganda, Raymalı beçara, ömürünün kalkan günlerini tınç yaşap, oposuz ötkürör bile, kim bilsin, adeveyli bu deveyli, işi kılıp, anday olmadı. Altından yöldenge girse de Asmandan yıldızın aralıp Ay nurun karmağı binse de Baktığa toy koyt adamzat Canından acele tursa da Yalantıp kılıççı sunsa da Çabıkıl yüreğe kansırap Yürbelbey gözünde tunsa da Ümitke toy koyt adamzat Kızımdı kıydana görse de Kızıktı calgısı bölse de Kırçımday yaştanan ayrılıp Kıymılsız günge de gönse de Ömürge toy koyt adamzat Ömürge toy koyt adamzat Berekelde. Mene keremet de olsun ayt. Sizden bu erinizde Kırgız bilen Kazaktın içinde şırkamagan adam kalmagan çıkar. Bulurdun makamı gana meniki. Sözü Kazaktın aktыңдай akını tansıkbayın жүрөгүнөн çıkkan. Ne deyt? Bökül Kazak bu elinde sizdeki de bir koy. Kanattaş kalk emesmiz bir haninim. Biribizden ırız biribizge oğuşup keteberet. Oh, rahmet. Adildiğinizge rizamın. Söz bilek baldan dem koyabız. Bir atadan tarağımız. Azamat Cezbilek Balban, dağıt taşladın. Hoş gelipsiz hanaga. Ahmet de. Yüreğinden karusu kaytıp, gözünden kurçu mokap kaldı bile ya. Yigitler, göz üstün kurşun göstölü. Vatulunun bolgan baylığı, yer namızı. Keykekinge bizlere tebetey silkip koya veremiz. Hanagabız keliptir de aldına ulak taşlasak. Yiğitke sögürüp kazıp taşlagan sıyına hapsağı tar biz emez. Durav jigitler. Ahmet sen çıkarganı geldin mi? Sen şınında da yer ekensin Şezbilek. Men senlerin saltlarını da bilmey kaptın. Jigitler, tiyakta özbek tuğanlar geletat. Oşulordun tamaşası kısık bulat. Yaraymalama. Kanday deyiz. Bizden ötken şair gelip bular. Hoşum da yedin.
Gördün be Mamut Beging'nin kılığın. Dosun kökürek kötürgençe dos. Keyin kündöz. Kamşı yürüp örüske tala sudan tayınbaydı. Bile bilsen adam akıllı. Jaratkanın bärinen aşısı da bärinen tәтісі de beylik. Beyligin bolmasa, jörtüň tügül katnyňa da kadryň şok. Bakakan Çıngiskan, nağız yer. Zarlap tapkan жалғызыңның бауырын суырып алсаң да бийликти қолдан бермеу керек деген екен. Bir rу елді құрбандыққа шақсаң да, болыстықты қолың алуың керек. Бұл жақты сен билеп тұрсаң, ол жақта менің де көңілім тыныш жүрер еді. Насатыңызға құлдығым бар, разымын. Sizin örgünüzge var abi. Selamet. Көрініп қалған кездеген қиын күн түшіп қырғызға бөлініп қалған кездеген қазан аяқ қолымды талатып қойған кездеген қажылдаған қалмаға қаматып қойған кездеген қайпақтап әлгем өзінше жүгіріп қалған кездеген қара жаннан қалайық түңіліп қалған кездеген ошонда ерман астап жусалып көршіре кіріп барыптыр қайдасың қайран кыргыздар долбасын қағып тұру ей қарқыраның түзіне қату шоғын салып бер мұны ұққан қош ойдың тұрбағанның қара жер атасын көрген павладай ұйлағанның қара жер қанакей манастана деп шашқан жерің қара жер сақалына шалынып басқан жерің қара жер аққуланы жиголап баланың айтқан жерің қара Kalkımdın tuzu sen manas Namızın koldan aldırgan avandın adın görmanas Gökön ulu bok nurun Gökö taymadın aydadır Aş bedemde vataga Azapka yurttu baydadı Kıyın gün düşüp başına Bu da kırgızdın şoru kaynadı Gökötaydın kızı kaş Görgünü gelgen eken biz Talanıp kara kalmaka Ölgünü gelgen eken biz Görünümünde bu candı Gömgünü gelgen eken biz Bulkunup jolloygon urbay Bulandı bullap alam deyt Maniker güllük vermesen Buzuk tülügün salam deyt Aytkanıma gömmösöň Argımaktı vermesen Esevimdi tavam deyt Oşoň edindi çabalam deyt Çatak taşıp bizmeden çalışa turgan jönü var Beken kendi kızladık bel baylap turgan jeri var Beypaydı salar kırgızga bekitip koygon eri var Enesi talak kapırdın ezelden bizde kegi var Emi çavuşpay vallam hep görsöň aytkanına gönödü Az uzun yurtka tigizbey Ogalamat jakşysyn oy beredi Gayratın gidip boyundan avake bolboy kalgan ekensin
қалмақтардан қағу жеп ауе тоңбай қалған екенсің ойроның мана сөлгенде ойып жерге көмгенде ойрат қалмақ манжуға ошонды тартып берсеңші қыраның мана сөлгенде кім қапқа чулғап көргенде қызылың өчіп өңіңден қиын күнді көргенде ошонды тартып берсеңші мындан көрің абайке батырым мана сөлді деп тибеле батаңды bila келсін маникер берсең бұл күнде мақтанып қалма қалбайбы аққұла чавдар мұзбұршақ анан тартып албайбы қынуысына кірген соң қызық түгінде салбайбы қыжылдаған итманжы қызылың чоқып қалбайбы төрөңдөніп баспайбы төріңе құдық қаспайбы төріңе қамшы шаппайбы төрттілік малың шашпайбы төрелер самат енчілеп пешіңе мөрін тақпайбы сұлу зайып қойнына суық қолын салбайбы өзгерсін деп дилиңди өзінің дилин таңбайбы тик бақтырбай манжыға тилиңді байлап салбайбы ағайран қырғыз қажылдап демеле қалмақша сөйлеп қалбай Gülpenin günde turganda gülüktü kandı bereyin Güçegen eken bu kapır bugün gülüpüzdeşip göreyin Aydınım ayday turganda argıma kandı bereyin Alcıgan eken bu doğuz al kuruşup göreyin Atbay kırgız yurt için acalım geçsen öleyin Çigit biri koldosa jinilganın tögeyin Sazıgan doğuzlarımdın sazayım olgu bereyin Kaçkıla varın yolumdan kalmak beklep geleyin Uşu kacıl taran kapırdım ben bugün kaldığın derge tögeyin Kızılcılık türdeycan, kız ömürün güldeycan Kız ömürün ötken sana kıl çayıp kelbeyttin daycan Keveli vergin selkincege töttürüp de gelincek Selkincekti tev albayta sen de gelin gelincek Vay vali!
Oy Raymalala, cevap vermeyiz mi? Kayıptan gana fayda buldum bu. Karlı kaçmış çırağım, kadırla uçuraşkanda kanagat kılıp duramın. Tavına gelgen ekensin, taltını uçar uvağın. Tazında baytkan sözüne tasele kandı kulağım. Ezime saldım erketay, esil kocaştı kuvağım. Ukkansıp kaldım ününden, karagım kazaktım öldüre bulağım. Yılacın kanasındın doğuşun. Yıluluğun bilgizgen, jakşılda otkan adamdın. Canına kuvat kirgizgen, toktop kalgan yürekti, toktosuz gayra jirgizgen. Tol gülünde açılgana totele kuşume, sen kimsin? Kıdırıp kana yürü, göp körgüm. Suluzun kazak kırgızdın, şanili toygu tuş gelgen, şamali velen nur kızdın. Cevol bolsan aylımen adaşıp düşkün asmandan, karagın jarıgısın be yıldızdı. Özündey gana öndün tüstünü, körbögön özbek elinden görmek dursun ukbakam. Jomokçunun gevinden perişte olup kelbegin, perilerdin acerinen. Apkarıp kaldım adaşıp ayta turgan gevimden, jaltana düştü karılığa, jarıgın jalındı jaştığı demine. Kılımda kızdım atılık, kırgızda kızdım çaçılık. Kızığın görbek düğnenin kızıyla basmakluk. Kırgı yekmiçen akın kız pissağa kılalı kurmak başırıp. Kızarıp pışkan ekensin kız kaldak gülde açılıp. Karıgança saparım kayakta gürdün yaşınıp. Boculay bir beya kavus boşotsa dep suluğunu. Bozoğun ücüyle şüvay dilinde bozbanlar kırate şaşırır. Meyman kız, kana özünüz katıldınız ile özünüz şoförünüz mi? Oy Raymalala, böğrü karısa bir koyluk alı var dek, bir kızlık alınız kalgandır. Burala basıp turganыңda beleşten kısıl gülündey. Avazın senin nesenin buragan ergen ünündey. Hayerden önü öskensün karagın murda bilinbey. Emi sen kimsin atın surayın, ata teginden uğayın. Atağın kim, aydın kim, ağalar aytçı dayının kim. Sözü çuğun ulantar, söğük tamır kaynın kim. Uruğun kim, tenin kim, uğayın aytçı jönün kim. Tasındavın aytçı sadakana, seni talpıntkan eli gerin kim. Kız
kazandır deyim ya. Hayır eyvallah söz tapmasan mağara kutular. Harikten kanan orunda tökülüp Hakkattap kanan oyuna Ölündüm Kaygırttın beni kız burray Men hazır qartaygan kestenge Udurgup kana sananda Sövülüp Uğurtumdan kana gülkünge Tövülüp Ubayga saldın ağangınay Attın ay men ulgaygan kestenge Ay Mikin dep kana çıkçuna Kaybeden Men jigen kana biyip Jay benden bizgilsizlege Ködönden hırlar çıktı ne bir okmuş. Kayrulsun kaygılı ucancıda ukkuz. Ukuştu kalayık kal kumarganıp. Begimay közden otu balbıl canıp. Ukuştu ulu gücü göz ayıp. Balası eylevatkan unut kalıp. Bizden et kalmadı haniyem. Жаңағы алжыған раймалы әнші біздің Бегімай қаншық екеуі бір-біріне бүкіл жұрттың көзінше ғашықпыз депті. Бұл құтырған айвандардың жынын қақпасақ, бүкіл қазақтың алдында масқара боламыз. Бұлары несі? Ошонда дил өрттөнүп жарет күндү чалып кара туман. Муң канып, боздоп калган шорду акын айыкпай махабаттын жаратынан. Әбділхан, бөтен жұрттан жек жат күткенде жетістіргенің осы ма? Ер болсаң қылышыңды қайда. Айданайындар, жұрт жақшылары шерменді қыла көрбеғілі. Айуызды тарталы. Ağlam berip taң шығысын, атқан кезде дала дүзге күн нұрын, шашқан кезден ай. Бейнетті күн ұяға, батқан кезде мен сендікпен аға жанай. Ау, мен сендікпен ай. Болчудай бир жакшылык келечекте жакшы эле тилегеним күткөн демеп балкылдап көзүм тартчу эрте кечте барыңды сен дүйнөдө сезсем керек. Эми сен өрттү көрсөң күйүп жанган, муз көрсөң мөңгү көрсөң суусу аткан, жер көрсөң тереңдерден титреген, куш көрсөң жалгыз учуп бара жаткан, күн көрсөң көз жаш төгүп ыйлап турган, түн көрсөң күйдө итылган, от көрсөң жалгыз күйгөн тоо башынан, жап жалгыз кайык көрсөң толкун урган, жолуңдан бала көрсөң улутуңган, эң катуу ыза көрсөң турмушуңдан, мас көрсөң ыйлап аткан, ырдап аткан, жаш көрсөң бир муңайым бара жаткан,
Könürgön kiyim görsün, jeti tılgan, bak görsün, buroğun urup şarısıngan. Oşonun barın mende bile bergin, gözüňe görüngöndün barı memmin. Jaldırap seni tilsiz tiklep turgan. Emi biz kızıl göýnek şay giyip duulaýbızby? Kız ömürün gürdötüp jırgaýbızby? Kızık süýü bayanın dastan kılıp, kızıl tildi sayratıp ırdaýbızby? Ey Raymalı, jalgız atından bilek jandığın jok. Ömür boyu komuzundan boğarın tırmap. Es akılından bağırın. Başkalarının toy tamaşasında sarıp dağınındı. Yaştığına yıkarıp geldik. Emi karı varadın. Ata sakal oğuzuna büttü. Çak tavırdap, abiyirin menen jürdegen akılımızdı ukpay. Bütkül urubuzdu, jumura jurtka şermende kıldın. Ava. Aga. Momintip büt tuğan uruk çoğulup alıp bala çakaga sizdeytin talimi jukpasın dep adam katarından çıkargan olturabız. Göңүл işine hiç kaçan sot bolçu mesele go. Jemenin andan da başka ayıbım var beken. Ayıbыңda aligi bileleksin be. Kanday ayıp eken? Ata oğul eken, bereginin tileke, seni başkalardan kem bolmasın dep, üstüne üy tiktirip, astına at mingizip, at tuğbaşların katarda koştu mu? Boşta aylanayın. Tuğra. Baştaynanayın, tuğya, ummaz kırapız. Senin geçeyki gelçiregen ırındın aynan. Urubuzga boluştukta alıp, yurtubuzun tutkasın, tuğulalık degen, oybuz, oyrondolgan oturat. Jalangılar emes, jakşı sanalar jek jatımız Abdilhandın ariyetli dağı dık keltip oturasın hayvan. Şaylo bütkünçe, janağı kelçiregen ırındı, hay birisi sırındı. Toktata tursan ölet bilen, ya! Ömürüm gügüm dönüp gelatkanda teňir maga arzu berse. Anır dağandın emni sayıp? Emni sayıp dep koyat. Tileke balam. Ağаңдын taqdırın kanda çessen öz erkin. Menin makabatım senin bedelin dıldıylata turgan bolsa. Saralamdı minip alıp jeri olarıp ketip kalayın enim. Şaka ketpeysiz. Emki jarmankada el aldında. Жаңылдым yazdım dep. Ekinci ırdavaska ant beresiz ağa. Emki jarmankada begim ayoköz makabat dastanını aytışabız. Jak. Aytışpayсыңар. Göz ötkönçe ayta berебиз enem. Aytışpayсыңар. Delaga Mırza. Emsilerden çındap kete turgan boldum. Beker kılasın. Komuzdu sındırgan menen doğuştu sındıra albaysın. Jigitler! Sıralan jaydak tagıla. Baltala! Çekten çıkıp gettin. Koy vergile. Bir zamandığım var ede. Tileke bu zamandın kızık beğenirsin bilbey durup. Men sotdoşka kanday hakkım var. Cayanı vardı kıynava deyim Tileke. Tuğandıktan geçip getem. Samsarda. Saralam. Samsarda. Saralam. Vay Tileke. Tuğandıktan geçip getem. Soyumu deyim attı. Soyuma canı vardı. Soyuma. Devletimiz. Alız turgula. Bul şimdi oldu. Alız turgula. Canım. Saralam.
Ballarım. Kuş жаңылса torba çalınat, er жаңылsa şorga markat. Bu köngül bayramında kimdi ulagan? Emisler bir arka tappasaňar, akın beçere şorga malıngary durady. Akın öneri jurt daňky. Jurtun daňkyny ardaktaýlar bekensiňer. Taganat. Azraqpızda. Agorgödөгler bizge karaganda aldуулuk kılat. O akınga boluşam dep, bey beçirlarga zalakamdı tiygizip alam dep çoğuçup duram. Sendey Gökjalga Kuday kuvat versin. Ovalı elimni sakta. El içinde akın sakta. Jigitler, barыбыз bir el, bir jurt ekenibizdi esiňerden çygarmagıla. Hey! Bat çagar dese. Aldağı kolundan urtok boğunu ver al, gelçe. Kana. Otoğa görüp bir batman var eken. Hey jigitler, orman opuza kılgılı. Hey, kamçı men aybat kılbaysın mı? Ya! Jigitler, kan çıgırar karuunun bарын bul jerge kaltıralı. Kızıp ket dağı bir beçiranın kara gözün kaş aytıp al jürbeýli. Ara, taşta kıra. Biz attanalı kasiyetli ata. Jigit biri Şaymerden goldusun Gökjalım. Aytkanımız gelsin. Kara kuvat oğlu. Amin. Aratkan işimiz paysallı olsun. Sen ağa düşüngönce kılım ötüp gider. Etedik hayvanın keyfin deyin gelmese. Bıldır ayıyın öncene. O çölemesin emre kılan. Çölemesin. Yaşıl göynük şaylıyıp doğulayбызбы? Жаш ömürün gürdötüp jırgayбызбы? Жаш karını bağıntkan mahabatты jarmenkede jarışıp ırdaybызбы? Бүркіт қамға басқанға шыққан кезде саналарым ағысқа қошқан кездегі
Mavut deydi. Jigitler! Arkan tartkıla üylerin ortasına. Oboyay, bunlar çoğumuzun kulaklarılar mı ya? Hey! Kızı gitmesin amca! Yorgunuz kırıcaman. Şişim dese! Ağzı sinir! Anıgadar! Aysa taptaga kan ne oldu gel? Az kalmayınca atar Raymalama! Jarıktık. Siz de mi kışkan? Atmanız Batır. Ağrısı Sabır olur. ediniz. Hakemin göp tamaşasının biridir. Esingizge geliniz Kendi Batır. salak! Ha çuvaldırmanız Batır. Sabır ediniz. Mahmut Bek! Mahmut Bek! Boluş bolalım deb olup, oyundan ot çıkarıp aldım okşaydı. Irksız kan tөгülüp ketті. Менің жігіттерімнен көрі Мамыт Бектің тамашасын шын көріп, аны өлтіріп айтсалар. Бары жанағылардың ырынан шықты. Ырдашмақтан чағышып қалышпайбы. Жанау өкөні жайына қойса қаттет қараға. Балалық қылма. Менің елім чайпалығын тұрады. Шиыр айтын кезің енді келді. Екі масқарапазға шамамыздың келмеген көргендер. Біз екеумізге ел басқартып қойып еді. Зор мақсат үшін кішкентай елді құрбандыққа шалғаның абзал билік иелері. Әр заманда, әр уақытта осылай істеп келген. Аты келер, көнбе қойса жым. Онда екеуін де. Мейлі, емнесі болса да тезірек бір жаңсыл болғым жақшым. Бүркөлмей, ашық тұрсын, қас қабағым. Мінезіндей жас баланың. Болмай қақ, сен бұл менің қасіретіме. Көрмеші, мен көргенді
Жақсы адамым. Aynalayın kaniyem, barayıbına kesekemiz tartayık. Kızımның күнәсін кешіре көріп, балалық қылып сөзінің ұйқасы келген соң өзін-өз тоқтаталмай, бір қателік жіберген екен. Ұлғайған адаммен аузынан ана sütü кетпеген қызда қандай сүйіспеншілік Тұр болып орныңнан бейшара. Жұртым-ау, не күнде бейсіңдер, бірдеңе десеңдерші. Біз бауырластарымыз қырғыздарған емес. Басқа елменде қызы алысып, туыс болғымыз келеді. Тек адамгершілігінен шықпаса ғана. Қане өзің айтшы жеңеше. Сенің біздің елге келін боп түскеніңе ширек ғасырдан асыпты. Содан бері біздің елдің бір адамы сен қырғызсың деп намысыңа тиіп кемітті ме? Жоқ. Міне естіп тұрсыңдар ғой. Біздің елдің бір адамы намысына тиіп қорламаған. Қызым, kaniyemden keşirim sıra. Keşirim sıra. Ал сенің мынау шерменде қызың. Kızım, keşirim sıra kaniyemler. Keşirim sıra kızım. Төрт дуаның басын қосқан жерде қайдағы бір алжыған шалға ғашықпын деп бүкіл қазақтың намысын таптап бәрімізді жерге қарады. Біздің бауырласымыз Қырғыз бегі Тілекенің мерекесін білдіріп, белін мертіктірді. Бұндай опасыздарды ата-бабаларымыз қалай жоқ? Қане сен айтшым екен? Aynalayın birden deyгөр. Sen ne дейсің? Солай болады. Ал сенші? Солай болатын. Міне көрдіңдер ғой. Мен ата-бабадан қалған салтты бұза алмаймын. Ата-бабаның салты адамнан қымбат болып па? Немені? Сен өзі кімсің? Мен осы елдің ұланымын. Онда шермендегі қатал жаза сұрауға жөнің бар екен. Мен үйтіп махаббатқа қиянат жасай алмаймын. Солай де. Онда мен де саған қиянат жасамай 25 қамшы бұйырайын. Жігіттер, шалбарын шешіп тұрып, жанды жерінен 25 қамшы. Бұл зұлымдығыңды ұрпақ кешірмейді. Бірдеңе деген кеп тұрма? Жоқ. Ағайынның арасына түсу әйелдің ісі емес. Ініңді қалай тәрбиелесеңді жарасады. Бірақ Не бірақ? білмеймін. Әйтеуір жүрегім сыздап, бір жамандықты сезгендеймін. Ол не жамандықтағы? Шіркін соны білсем ғой. Атағанат, Раймалының бұлары ошонда жаралдыла. Қара тоның башынан көч келеттейд. Көч артында бір тайлақ бош келеттейд. Тайлақ боздоп мұңқанып тағдырына тамчы-тамчы көзінен жаш келеттейд. Қарарған тоодон көч көрсөң, қамығып күтпе бегім-ай. Қақшанған тайлақ бош көрсөң, қайғыға түшпе бегім-ай. Мейнетімден дөйлөткө өте тұрған чағымда, жетпей тұрған мақсатқа жете тұрған чағымда, махаббаттан бір байлап кете тұрған чағымда. Туғаным кесіп жолымды, тушады бұты қолымды, қиын оғы салып жанымды, қиратты тілек ойымды. Қызыл көйнек шай киіп, бұлғавадық бекім-ай, қыз өмірің бүрдетіп, жырғавадық бекім-ай. Қызық сүйі баянын дастан қылып, қызыл тілді сайратып ырдавадық бекім-ай.
Yaşıl göylek şay kiyip, duğdavadık begim ay. Jaş ömrüm bürdötüp jırgavadık begim ay. Jaş karını jandırgan makabattı. Jarmankede janaşıp, ırdavadık begim ay. Karargan toğdan göç görsöň, karaluu göçtü eldep bil begim ay. Harmanım sağa alpargan, adırdan sokkon jeldep bil begim ay. Tilegi sınıp öngüröp, bostogon taylak, mendep bil begim ay. Begim ay! Kaçırayın lan begim ay! Hoppa, hey! Tıs bulay kançak! Anaki! Жак! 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 Aynalayınlar! Degenleringmen bolup! Aytkandaringdan çıkmayın! Halıktın elini öldürmengdir! Kıyın öldürmengdir! Men kayttım makabatımdan! Begim ay, bunu emne kılganın? Geçir beni Rayman ağa! Senin emberingdi halkalap kalır için! Kayttım aytkandarımdan! Arzuğundan kaytsan dağı, aldağılarga tizebik beçer ketayım. Dur koy. Begim ay! Bu ne kılganan begim ay! Yalgızım! Yalgızım ay! Aki, anama sütüm geçirsin. Rıhaşlık etsin. Geçirimi. Sertimden men dayman ağaşa. Ay ne alayım kızım! Begim ay! Aşırınındı kalkmaz. Şimşek ökemizden külümüz ne boladı çalgızım? O mırzalar. Emne degin alamat başlap durasınlar. Bir çimenin elçiге kol götürüp salıp da çok öyle ko. Oba, çimenen elçiге ölüm yok. Egerdeyse akıllı yayında olsa. Degile köyünün dilinde, tilinde cin urgan eken. Oşonu kakıp salalı dep, uşun çeldi çoğultu olturabız karıya. Bunu görgen urpaklarınar. Kiyin. Biri-birine kamçı yürüp kadarına Sol korkmaysınlar. korkkan şimdi. Rayından kayıtıp, şarikat yoluna kayıra tüsün dep, osunşama yel tutab oturumuz. Mınçalığı keşküdey. Bu beşeralarının ayıptarı yok öyle ko. Ey yalıktık! Ulardan kılganını öz gözünüz menen görseniz... Mırzam. Meni ortaba. Men bu dağlamda 12 yaşar balanın gözü menen görüp yüzdögü karının akıllı menen tuyup gelem. Onda akıllı bolsanız, aneki ön aytıp görünüz. El aldında rayından kaytsın. Biz de oylanıp göreyik. Albatta, tartçı adam. Hava yemiyorsunuz, bir deme döveseniz bozmayın. Yemiyorsunuz aydın. Arbakla, beygünü öpendilerim. Var olunuz Calmanada.
Men bar balbay kuruyan. Rahim alıp alam. Öçeştük menen önörümdü tulgaltırıp komuzdun şamın öçüresin bu. Komuzdun da şam öçmek bile jarıktık. Biz ötsök ötörüz. Beyt. Komuz sizin jürüňizde. Aldak balanızın jürüňünde. Ümray yurttun jürüňünde kalat. Rasteçi, bırak balam. Jakşı menen jamançılıktın çegiň boljap, hak menen garanyň aýyrmasyny ılgap, bilgilerinden talim algansız. Köp jaşap köp türgende bul ömürden tapkanyňyz ne? Oy tolgap başım jarılganday, oy tübüne jetmedim. Gözüm kanıp göğünüm tolganday, görüktüğüne jetmedim balam. Anda biz Gögül Mayramyň tuğ çokusundan gaýtalyby. Gaýtmagla. Öýmeniňar joldoş bolsun. Koy balam, bunday gıylap et, koy. Rahmat. Jalmalata. Ey Raymalı! Aytkanlardan qaytasыңarby? Jebe ödelesiňarby? Biz ölbeybiz jarykdyk. Mahabatdagy ırdagy ölçüle. Uşalgan кезде tandırlardı. Men sendik nagaşan. Begimay, sen git çırağım. Sen kayımda bolsan. Git oy. Men sondamın nagaşan. Boljoşup kana güçüne jay belen boy tumarsındı perişkenay attın ay men bozuldan geçtenge hay belen sanaman gana çıkpayda kıyalım sarsam algana jıttı sabırım boşa düşündün ay Evimen sağınsam emen ey kılamın Can almış kanan izlep
tüylöktep, sal mingciltin ekarasın, tünürtüp, tımandatıp kılın başın. Ömürdü sal mor kılıp zırıldatıp, durmuştun sazgaylantıp soğasqasın. Alduğa güle qarap tazim edip, alsızdın qurgatpadın akkan yaşın. Taqdırın adamzattın qamçılanıp, o zaman qayda şaşıp baratasın.